Hola, mi nombre es Angel Guzmán. Mi nombre es Isaira Noriega. Y hoy nos encontramos desde la Plaza de Recreo Santiago R. Palmer en Caguas. Y estamos desde aquí celebrando la Campechada 2020 gracias al Instituto de Cultura Puertorriqueña y al National Endowment for the Arts. Y este año celebramos la vida y obra de nuestro gran ilustre Abelardo Díaz Alfaro. Y les estaremos presentando nuestro espectáculo Cuéntanos Abelardo. Estaremos compartiendo con todos ustedes 4 de sus cuentos que forman parte de la antología de su obra Cumbres de Raso. Hemos realizado una adaptación con la técnica japonesa Kamishibai y las ilustraciones que estarán hoy apreciando fueron gracias a Tere Marichal. Ahora, sin más preámbulos, comencemos con esta gran conmemoración a Abelardo Díaz Alfaro. Cuéntanos, Abelardo. Cuéntanos, Abelardo. Viajemos a esos tiempos a través de la mirada de don Abelardo. Cuéntanos, don Abelardo. Cuéntanos, tú que retratas los dramas puertorriqueños. Tú que conversas con los montes mientras esclareces nuestra cultura puertorriqueña. Usted, don Abelardo, nos ha enseñado ese Puerto Rico criollo. Jíbaro incontaminado. Nos has mostrado la riqueza del jíbaro y su fuerza ante la necesidad y el destierro cultural. Interpretas el alma del pueblo. El jíbaro, el monte, la caña, el arao, el hosco. El momento histórico que Abelardo retrata en este cuento marca la vida del jíbaro puertorriqueño tras la invasión norteamericana. Destierro, desplazamiento. Los invito a reflexionar sobre esta historia que ahora ustedes van a presenciar. Les presento una versión adaptada del cuento El Hosco, de Abelardo Díaz Alfaro. Sombra imborrable del Hosco, sobre la loma que domina el valle del Troa. La cabeza erguida, las aspas filosas, aireado, moreno, el andar lento y rítmico. Era Hosco por el color y por su carácter reconcentrado, huraño, fobioso, de peleador incansable. Lo veía descender la loma, majestuoso, resoplar su aliento de toro macho sobre la tierra virgen y tirar un mugido potente para las rejollas del San Lorenzo. ¡Toro padrote, macho como ese! ¡No nació payugo! Me decía el juncho Marcelo. Lo había criado y lo quería como un hijo, su único hijo. Hombre solitario. Veía en aquel toro la encarnación de algo de su hombría, de su descontento, de su espíritu recio y primitivo. Y toro y hombre se fundían en un mismo paisaje, un mismo dolor. No había toro de las fincas lindantes que cruzase la guardarraya, que el Hosco no le grabase en rojo sobre el costado de una cornada certera su rúbrica de toro padrote. Cuando el cuerno plateado de la luna rasgó el telón en sombras de la noche, oí a Teolopo decir al guincho: ¡Eh, Marcelo! Mañana me traes al toro americano que le compré a los Velilla para padrote. Lo quiero para el cruce. Hay que mejorar la raza. Y vi al guincho luchar en su mente estrecha, recia y primitiva, con una idea demasiado sangrante, demasiado dolorosa para ser real. Y tras una corta pausa, musitó débilmente, como si la voz se le quebrase en suspiro: ¡Don Leopo! ¿Y qué vamos a hacer con el Hosco?
pues lo enyugaremos para el arrastre de caña. Este año se mete fuerte y ese toro es fuerte y resistente. Pero, don Lope, usted dispense, pero ese toro no sirve para yugo. Y descendió la escalera de caracol y por la enlunada veredita se hundió en el mar de sombras del cañaveral, sangrando, como si lo hubieran clavado un estoque en mitad del corazón. Al otro día, por el portalón blanco que une los caminos de las fincas lindantes, vi al Jincho traer amarrado de una soga un enorme toro blanco. Los cuernos cortos, la testa pintada en sepia. El Jincho venía como empujando lentamente, como con ganas de nunca llegar por la veredita de los guayabales. De súbito se oyó un mugido poderoso, era el grito de guerra del Josco. Alucinado, lanzó cabezazos frontales al aire como luchando con una sombra. El Jincho en la loma aguantó al toro blanco. El Josco ensayó un tranco ligero hasta penetrar por la veredita. Dobló las cerdas, el hocico pegado al ras del suelo, resoplando violentamente como husmeando una huella misteriosa. En la vieja casona, la gente se asomaba al balcón. Los agregados salían de sus bohíos. Los chiquillos de vientres abultados perforaban el aire con sus chillidos. ¡El Josco pelea con el americano de los Velillas! Los chiquillos azuzaban al Josco. ¡Dale, Josco, que tú le puedes! Y el Josco seguía avanzando, la cabeza baja, el andar lento y grave. Y el Jincho no pudo contenerse y soltó al toro blanco. Este se cuadró receloso, empezó a escarbar la tierra con sus pezuñas y lanzó un bronco mugido. ¡Hey, hey! ¡Oíse, Josco! Gritaba la peonada. ¡Pa'lante, mi Josco! Vibró el Jincho y se oyó el seco y violento chocar de las cornamentas, las cabezas pegadas, los ojos negros inyectados en sangre, los belfos dilatados, las pezuñas firmemente adheridas a la tierra, las patas traseras abiertas, la baba se les pesaba. Separaron súbitamente las cornamentas y empezaron a tirarse cornamentas ladeadas, tratando de herirse las frentes. Los cuernos sonaban como repiquetear de castañuelas. Un agregado exclamó, ¡el blanco es más grande y tiene más arroba! Y el Jincho con rabia ripostó, ¡pero el Josco tiene más maña y más cría! El toro blanco, haciendo un supremo esfuerzo, se retiró un poco y avanzó egregio, imprimiendo la escultura imponente de su cuerpo toda la fuerza de sus arrobas. Y se vio el Josco recular, arrollado por aquella inmensa e incontenible avalancha. ¡Aguante, mi Josco! Gritaba desesperado el Jincho. ¡No huya! ¡Usted es de raza! El Josco hincaba las patas traseras en la tierra, buscando un apoyo para resistir. Pero el blanco lo arrastraba. ¡Lo ve! ¡Es más grande! Añadió con pena un agregado. ¡Pero no huye! ¡Escupió el Jincho! Y las patas traseras del Josco toparon con una eminencia en el terreno, la cual le sirvió de sostén. Afirmado, se subió a un lado zafando el cuerpo de la embestida del blanco, que se perdió en el vacío. A este le faltó el equilibrio, y el Josco, aprovechándose del desbalance del contrario, volvió rápido y le asestó una cornada certera, trazando en rojo sobre el albo costado una grieta de sangre. El blanco lanzó un bufido, ¡ay, qué jumbroso!, huyendo desfavorido entre la algarabía jubilosa del peonaje. ¡Eso! El Jincho, vibrante de emoción, gritaba a voz en cuello. ¡Toro jaiba, toro mañoso, toro de cría! Y el Josco alargó el cuello estilizado, levantó la testa triunfal. El blanco siempre se quedó de padrote. Orondo se paseaba por el cercado de las vacas. Al Josco trataron de uncirlo al yugo con un buey viejo para que lo amaestrara, pero se revolvió violento, poniendo en peligro la vida del peonaje. Andaba mohiño, huraño, y se le escuchaba bramar quejoso, como agobiado por una pena inconmensurable.
aquel atardecer, contemplé al trasluz de un crepúsculo tiento en sangre de toro sobre la loma verediante que domina el valle del Toa. No tenía la arrogancia de antes, no levantaba al cielo airosamente la testa coronada. Lo veía desfalleciendo como estrujado por una enorme cóngoga. La vio un rato, alargó la cabeza y suspendió un débil mugido descendiendo la loma, y su sombra se fue fundiendo en el misterio de una noche sin estrellas. A eso de la medianoche me pareció escuchar un mugir doloroso. Al otro día, el hosco no aparecía. El hincho iba y venía desesperado. El piolopo apuntó. Tal vez se fue por el río camino del Farallón a las marojillas del río. Y el hincho hacia allí se encaminó. Regresó decepcionado. Luego se dirigió hacia una rejolla entre los árboles de la colindancia de los cocos, donde el hosco solía estar. Lo vimos levantar las manos y con la voz transida de angustia gritó: ¡Don Leopo! ¡Aquí está el hosco! Corrimos presurosos hacia donde el hincho estaba, la cabeza baja, los ojos turbios de lágrimas. Señaló hacia un declive entre las raíces vegetales y flores silvestres. Y vimos al hosco inerte, las patas traseras abiertas y rígidas, la cabeza sepultada bajo el peso del cuerpo musculoso. Y el hincho, con la voz temblorosa y llena de reconvenciones, exclamó: ¡Mi pobre hosco! ¡Se nucó de rabia! ¡Se lo dije, don Leopo! ¡Ese toro era padrote de nación! ¡No nació pa' yugo! Y esta historia ha llegado a su fin.